Yâ, mon mellè roko', bânnya' kancana. Jhâ' mon orèng lambâ' panèka makè abhânta napa orèng aongghu. Jhâ' tako' ta' èberri'. Bhender, bhender la kar bhender. Lah, mellè roko' ro marèna. Sanèka la. Paham, ghi? Jadi begitu. Mangkana torè, kaulâ bân sampèyan, bismillah, molaè mangkèn, ayo kerja sama. Sè lakè' bân sè binè' kerja sama, sè saè jhâ' tokaran. Tokaran nèka adalah emosi sesaat. Tapè ghu'-lagghu' para rabu kaulâ bân sampèyan, bila terjadi apa-apa, kaulâ bân sampèyan pagghun bâdâ kastana. Adâ' buwân bettès bâdâ è adâ', buwân bettès bâdâ è budi. Adâ' kasta bâdâ è adâ', kasta pagghun bâdâ è budi. Mon ghun ngambul-ngambul sakonè' dinah jhâ' pas molè. Jhâ' pas molè. Andi' budina pas kalambhina pas èpamaso' ka dâlem tassa. Pas ngoca' ka lakèna, "Molèya. Molèya. Poko'en molèya." Sè lakè' pas ngoca', "Mayu." Di budina pas èpamolè ongghu, salè èpamolè pas entar ka mattowana. "Nèka, Pa', la molèya malolo. Kaulâ dâlâ lesso." "Arapa, Cang?" "Pola mè' kerrong ka empèyan. Tèghâl kaulâ molèya kaadâ'. Tèghâl sabâ' kanto ghi' kerrong." Pas centaran sè nyama Kelap. Pas posang nèngghâ dhibi'. Ana' abhâreng sè lakè', ta' pas nelpon. "Adâ' apa dissa', yâ?" "Yâ, aro la abâliyâ." Mangkana bilâ napa, pokokna jhâ' ru-kaburu. Bilâ rèng binè' ngoca' sanèka jhâ' pas ngoca', "Molè, molè, pèsa, mayu." Wah, tao, pèsa. Tao. Pèsa kok, tao. Ta' bisa bân ngoca' pèsa. Jhâ' iyâ. Kok ghi' aroko'a? Anapa? Mangkana pèsa panèka sampè' mangkèn ètegghu' rèng lakè', ta' ètegghu' rèng binè'. Mon pèsa ètegghu' rèng binè', pola makè 1000 kalèya pèsa. Jhâ' sakejjhâ', jhâ' sakejjhâ' pas ngoca', "Kok pèsa?" Jhâ' sakejjhâ' ngoca', "Kok pèsa?" Lu du kalè la. "Kok pèsa?" Tello kalè jârèya la. Mangkana rèng lakè' panèka, tegghu' rèng lakè', kan neng-neng rèng lakè', dhing-maghedhing maghâlè ghighir la jhâ' iyâ. Mara kok pèsa, kok pèsa? La tor jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Mara kok pèsa, la tor jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Di budina mas-lemas dhibi' la tao, kok abhânta bân rèng ghilâ, kok abhânta bân tembok, la tor. Patè' korang ajhâr, patè' korang ajhâr. Ta' sossa sè lakè', jhâ' bânnè sè lakè' sè koca'è. Saè ra, patè'. Dhâddhi pangoca' sè lakè', jhâ' kok ma' ta' pegghel. Ma' pegghel jhâ' rèng patè' sè koca'è jhâ' bânnè engko'. Ai, ma' ngoca' mangana, man. Enten bânnè kaulâ ta' toman ngoca'an sanèka. Wis, terima kasih kami sampaikan. La, la 11.30 istiwa, la. Ampon tadi. Hah? Nah, terus. Saporana. Ngèrèng, mèrèng sakonè' dâ' remma, yu. Apa mèrèng sakonè' kaè, kok? Mèrèng dâ' emma, kok, yu. La haula wala quwwata illa billahil aliyil. Mèrèng engko' sakonè'. Arapa, yâ? Loros ghâllu, dâ' iyâ. Punjâ, ma' ngètèk kok, kana' ngètèk. Alhamdulillah, ghulâ ngabâssaghi molaè kedâ' pemuda-pemuda nèka tampil kanto. Sakalangkong. Bagus nèka. Maksud nèka nè, mon pemuda itu diberi peran, insyaallah ka'dinto sampè' ghu'-lagghu' dhisa saè. Nèka sè dhât-ngodâdhân nè, dâri kanca-kanca Ansor èngghi. Nèka bâgiyân dhât-ngodâdhân, IPNU, IPPNU, nèka kalowar kabbhi. Alhamdulillah, sakalangkong. Empèyan, Lè', empèyan èberri' tèngka nga' nèka mangkèn bân Pak Tinggi, ghu'-lagghu' bhâkal èangghuy bân sampèyan. Seppo-seppo, seppo-seppo nèka lè' èngghi'in, terus kemudian dukung, jhâ' ca'-koca'èn. Kadhâng bâdâ ngoca', "Oh, jhâ' la lakona rè'-kèrè' rè. La ta' kèra bâdâ apa." Bo, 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 bo. Mon tadâ' rè'-kèrè' ta' kèra bâdâ no'-kono'. Wis la, wis. Ampon, berri' sè dhât-ngodâdhân nèka. Nèka para rabu dhât-ngodâdhân mon èsoro tampil. Dhât-ngodâdhân nèka mon pas sampè' nèka dhât-ngodâdhân nèka. Mènabi pas èberri' peran. Alhamdulillah, masyaallah. Anapa para rabu? Ghânèka tadâ' todus ghânèka. Mon soro nyarè sombhângan, makè sapè pèntaè mon jârèya. Kor la bâdâ rèng ju-toju', nyombhâng nom, nom, nyombhâng nom, nyombhâng nom. Ah, lebur mon dhât-ngodâdhân. Senneng ghulâ. Ghulâ lebur. Pas ngoca', "Adhu, jhâ' cè' mellerra." Iyâ, dimma dhât-ngodâdhân sè pas malolo dâ' iyâ. Aro berarti kèng dunggu. Iyâ, na'-kana' ngodâ pastè aktif, reaktif. Kan begitu. Dhâddhi, bâdâ anu sakonè' reaktif orèngnga, aktif. Tapè mon ta' èdukung, mon ta' èbimbing, rosak rowa. Salbut ta' salbut? Salbut, pas ghun neng-nengnengan, pas aghâbây anu, aghâbây geng. Bâdâ compo'na geng, geng adâ' mangkèn mon bilân bâdâ geng. Geng rang-rang molè. Bu. Geng rang-rang molè. Bâdâ sè ngangghuy bhâsa Arab salbut, bhâsa Inggris salbut. The big family of the book. Bi' ghulâ ètanya'aghi, apa the big family of the book? Keluarga besar neng ebbu'-ebbu' ghuru kè, kowa. Ya Allah, ta' soro'na berrit la tadâ' can ko'. Dhâddhi ternyata berrit la tako' ka bu'-ebbu' rèya. Ebbu' lè sè berrit laèn rèya kan. Nyaman ngodâ. Musleh pernah ngodâ, nèka pernah ngodâ kabbhi nèka, kabbhi. Pak Camat, Pak Danramil, Kapolsek. Ngodâ kabbhi nèka lambâ'. Nyamana ngodâ, iyâ, Pak. Iyâ, biyasa jâ' nyaman ghi' ngodâ, ta' ènggi. Arè sapa, rè? Arè, arè. Arè, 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 arè. Èdingngaghi. Arèya pejabat, kan. Mon bâdâ sè bâbâ, bâdâ sè attasan. Monggo, Pak. Mon dhâri rèng soghi, jân. Mon rèng soghi ro kan dhing-nodhing malolo. Sè dissa' ro padâ-na'an. Sè dinna' ro dissa', ro dissa'. Oke. Mon nèka jân nèka, toju' nèka. Nèka tèngghiyân dhibi'. Nèka ulama jân bân habaib, ya. Dhâddhi, makè ta' dhâddhi apa, ro? Mon la andi' titel jârèya tèngghiyân. Mon rèya jari manis. Jari manis rè masa muda. Masa muda. "Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata, wa haninuhu abadan li awwali manzili." Banyak tempat yang disenangi oleh para pemuda, sehingga mereka merantau ke mana saja mereka mau, tapi tidak dapat dibohongi, hati mereka tetap merindukan di mana pertama kali dia tinggal. Sehingga yang paling sulit dilupakan, cinta pertama. Arè apa rè? Toju'. Arè nè' kènè'. Arè rèng binè'. Rèng binè'. Maso' dâ' ma' maso'. Dâ' maso'. Mentè' ghulâ èdingngaghi. Dâ' maso'. Iyâ, man-dâ'man maso'. Rèng binè' rè hebat. Pak Camat, eppa' sè dhâddhi camat, embun langsung, Bu Camat. Sè apèlè dhâddhi bupati sè lakè', dhâddhi langsung, "Saè, Bu Bupati." Pak Kalèbun, Pak Tinggi, Bu Tinggi, Pak. Pokokna so-maso. Kiai, kiai, coba sampèyan. Kiai araji orèng biyasa. Nyai langsung. Nyai kana', saè, Nyè. Padahal ro sapopona. Sapopona ro. Padâ bânnè rèng, bânnè bu nyai. Sapopona padâ tanè. Iyâ langsung, saè, Nyè. Padahal kiai sè kiai. Bu nyai. Kèng coba mon bu nyai, bu nyai. Pas akhèrra sè lakè' ghuru bânnè nyai, pèrèng sabiyasa. Ghi' bânnya' rèng cor-telocor, ta' pas ngoca' kiai kabbhi. Sèra conton. Engko'. Iyâ, Pak. Binè ghulâ nèka nyai, asli nyai. Jhâ' dhu popo mattowa nèka sareng Tanjung, sareng Nurul Jadid dhu popo. Nyai, ghulâ bânnè kiai. Akabin bân bu nyai. Molè ka roma pagghun. Adâ' rèng ngoca' lora, adâ' rèng ngoca' kiai. Ghulâ nyaman kan Musleh. Ayo, è roma ghulâ ta' èolok Musleh, Mus. Saè bân Mus. Dâ' iyâ pagghun. Adâ' lora, adâ' kiai. Dhâddhi jhât sè so-maso bânnè lakè'an, binè'an. Kè mon binè'an langsung, "Nyai, nyai. Wahai para bu nyai." Yah, rèng binè' hebat. Termasuk sowarghâ kabbhi. Ènjhâ amèna tok, abhâjâng, apowasa, bhender? Empèyan mon andi' amal bhâghus, sènga', amal bhâghus ghânèka mon ollè roma, ollè napa, jhâ' bâli' nama. Kennèngnga sampèyan tok, jhâ' bâghi ka tatangghâna, jhâ' bur-lebur abhânta'an tatangghâ, tako' maromana neng sowarghâ, tako' la marè bâli' nama. Tako' empèyan dhâddhi muflis. Muflis itu orang bangkrut. Apa dhâddhi orang mukhlis bhâi. Orang mukhlis ini kan berarti orang yang ikhlas. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Semoga kita sama-sama bertemu kembali di suatu saat. Bân malar moghâ padâ lancar. Panjang umur, sehat wal afiat.